Karbi Anglong Autonomous Council penang an ke arta ningkan 69 an arta plengtanglo. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum raje nangchelarbomlo lapen party ta chelarbomlo. Bonta pini arni anta Karbi ahavar, penang an ahavar ke kangting ajosi dobom nanglang. Lang, me lapen tovar kelele pin anta dolang. Lason thakthaksi Phuloni MAC constituency center ahithi pen kilometer 3 anvetlo kachelo Chandra Kro arong, Birik Sursanchom arong ahavar, Karkok arong pen kachikoi not ahavar pini arni an sitame me ruhing lelelang, tovar ta inghan atovar lang lapen lang ejoi kejunji aphan sitame kilometer 1 damsi alanglitum lang ejoi aphan ta alanglitum chesokdam nangji. Non barla apor ahut asabak arve kejanglo tangte kachelengji aphan thedung kachisak chetongpon nangloklo. Komane akopai kelangno pen jongsi keso chelonglokle putangte keso kachelangponji aphan sitame alanglitum charchongpon mate cheba cheba si alanglitum pon nangkokpo. Lahai kesung aputhak MAC EM atum aphan pachinidunbomlo, bonta pini arni anta thangnat ardi piponpedet pusi hadak alang havar arop pen alanglitum nangpachinidun. Itum pherangke pen kahumri dam ahut alanglitum ningduk ning-oi chekalangsi tovarpi inghan arbung along alanglitum sok-ipon sai ta dengponlo. Karbi Longri Abirta pen kahumri dam special report lang-ik sini. Phuloni MC constituency arlo pon angkang Chandra Kro arong, Birikso Asanchom arong, non nanglitum thekponlonglo, dak kejun alang ta avepinlo, lasi dak ekorte aphan alanglitum arjuponsi nang ladak alanglitum kesung keboi alam aputhak. Korte, nanglitum rong isi pen lang kejun kechesok konat adim dolo? Mane rong isi pen kachesok ke la anchot lo ho, dongkor ave, pine ring ave, la langtuk alangsi kejunlo. Nelitum laso Asanchom ke. Ihi chosok dam pote ho Karkok, ihi chosok dam te ho Rongsopi. Itum lasi ningkreng barikha ta kejunlo. Inut asorkar le vang ta nangpipo popo nanglangponpe. Non BJP sorkar le vang ta lasonlo. Ring nangpipo, dongkor nangpipo, popo nangpipe, la chongho alang chehosi junbomlo. Daksi pine bomlo, daksi kesok kachinglulo. Si la langtuk alangsi junbomlo. Ring ta nangpipe, ajat je inut sorkar le vang ta nanglangponpo, popo nanglangponpe. Alam abang nangkechak, nangkechak ya ring ding o. Ajat ta pidun-etlo puji, alo ta pidun-etlo puji. Si dak ke ajat ta nanglele. Korte, nangtum la lang non la, nanglitum la lang pen nanglitum la penang an kesung dolo, laso aputhak nanglitum ladak MAC Dorsing Ronghang aphan nanglitum pachinidam dolo mante? Mane netum alam abang ke la rong pen leader leader atum aphan thanlo, ring ta alo jokdun-etlo puji, anke ali ta jokdun-etlo, garen ta jokdun-etlo pu seta ajat ta alo ahisap ta nangklangkle, ajat je non haidet pen aphi ta kejok ke netum ta sob kemeseneng ma pu la BJP sorkar aphansi kejoklo, sitame non puta alang ta ave, aring ta ave, aline ta ave, ali ta ave, la langtuk alangsi junbom. Leader leader atum abang ke alo pidun-etlo puji nangkethan ke sitame nanglele le nanglele. Ladak alom an abang Asanchom la langtuk alangsi nelitum kejunbomlo. Lasi pinilo. Ring ta nanglele, adongkor ta nanglele. Ihi chosok dam ho Rongsopi. Ihi chosok dam ho Karkok, dongkor alang chithing le junji pu seta. Supply alang ta nanglelelo, ajat ta nanglelelo. Isi alam ne korte, la Congress sorkar charibom ahut nanglitum aphan la lang kejun aputhak nanglitum pini nang ikrap nangpiji ason dolo mante? Congress sorkar ahut abang ke. Congress sorkar ahut abang ke hala lang, ring ekta nangpi, ring ekta nangpi pu seta barikha aporsi hut ronglo, alang ta junno, ajat ta junno, paklo seta lang nang-ingboplo, ke paklo nodaklo, non ta aring do seta lake junno. Si la langtuk alangsi netum junbom. Ante korte, laso aputhak la non nanglitum la lang kejun aputhak la non kon nangtum thedung kasiksak dokoklo, laso aputhak nang ladak local MAC mate la Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM atum aphan nangli pilo choningri pachinidun nangtum ke? Mane choningri chopaning pine kangtung ke ladak local MAC no Tuliram Ronghang atum no atok atok Karbi Anglong ta kelele athai pote la inut arleng kethe atum ke EM, CEM, MP ta dolo sitame lahai ke emethang Karbi Anglong ke koson ma develop nang pu aphansi atok ati an tame lang nangpo, si pi nangpo, anke nangpivek nangpo, lasi choningrilo. Ring noi, dongkor noi, nangpivek nangpo. nangkehumri pen tovar kave, me rihing ave, kejun lang ave, langdam pulo tangte ladak la National Highway pen sitame la-an khelopik anparpik ke kalilo. Voiphit sitame laso ahavar kachingthurdun pu ke asapso ta nelitum thekpon longlelang. Ilitum chethan dampon melo ladak Congress sorkar ahut sita alanglitum aphan kelangpon panungku asonsi thekpon longlo. Lason thakthak si non parivartan pu kachipudun laso BJP sorkar atum sitame langpon thekthedetlo. Chethanpon melo ladak MAC Dorsing Ronghang sitame ahem pen tebok hetlo. Voiphit sitame pini ladak arat atum aphan kejun lang mesen alang ta pipon thekthedetlo. Me rihing ta pipon thekthedetlo. Lapen anchot kali ladak thedung alanglitum kedam kevang barla apor sitame non asapso baklo pu tangte alanglitum angton pemasi inghan saidelo. Kedam kevang alanglitum kesodet aphan ta kachepon kachevan aphan ta alanglitum thedung siksak dokoklo. Itum chethan dampon melo ladak Karbi Anglong angkang along penang an kachingthur dolo pusi penang an arat atum chethanpon bomlo. Voiphit sitame non itum thekpon longlo, pini itum ladak nangkehumri dam pen ke. Ladak center pen langdam pulo tangte tebok hetlang, center ahithi me tebok hetlang, lapu Karkok pen ta tebok hetlang. Kilometer 2 bak si dolang. La-an ta voiphit sitame la-an ta laso ahavar along kachingthurdun thekthedet pu ke isi ningduk meme khangjang alam lo. Lasi ladak alanglitum ladak kesung keboi alam, mate alanglitum pen ladak kopi pisi alanglitum ladak kerap kelong kelongle ma, alanglitum aphan itum ladak lamthe si arjupon sinang. Tangte korte nanglitum ladak non itum nangkehumri ahut itum thekpon long ladak nanglitum tovar sitame ave, me rihing ta ave, lapen kejun alang sita ave, isi nang arju tung lang. Nanglitum ladak council pen nanglitum kopi pilo kerap kelong kelong pentang ke? Council pen ke thangta avepin lang ladak ke aphrang vote phorwok ahut si tovar vangchot lang, lapen laso ahut job card ahut nangpangthai chot alon lasi Dorsing Ronghang aphan ta choningrilo. Vangtha ladak meeting nangdotha pusita vangvedetlo, lasi non current pu-an ta avepinlo, kejun alang pu-an ta avepinlo, lasi nelitum ke la-an si nanglitum aphan nangpathan thekchotlo lasi. Isi alam nang-arjuthulang, nanglitum la Congress sorkar ahut sita vanglo, lapen non BJP sorkar ahut sita vanglo, la BJP lapen Congress ahut angbong pen nanglitum kopi pilo, nanglitum kerap kelongdun long ke dak? Ajat ta longdundepin la. Hemso pu ta ave, lapen barpi barso hem pu ta hem la kipi ahut sita nelitum longlepin la. Nanglitum lahai la kesung keboi alam aputhak nanglitum ladak MAC hem tebok hetlo, nanglitum pachini damlo ma? Pachini damlo, election jongsi haidetlo pulote nangpipo nanglangponpo pu-an sita vangphliphli ladak. Non ke haidetlo vangvedet. Nanglitum aphan isi alam, alanglitum la election apor ahut alanglitum pi pilo lamchak nangchikap ke? Ring ta nangpipo, me bo kelang-i, me ta nangpipo, lang ta nangpipo pu-an, lang ta nangpipe, lapen me ta nangpipe, an lapen tovar ta nangtum nangpipo pu ma tovar ta nangselamledetlo. Isi alam nang-arjulang, nanglitum la me rihing ta avelang. Langdam pulote ladak nangtum chingthur kavepin lang. Tangte nanglitum ladak ningkan ko-an nanglitum laso arong nangtum keboche tang ke? Kaboche paphrang atum ke non nelitum ke aphi lang seta nelitum anta ningkan 15 lo. Seta la kaboche paphrang atum ke ningkan 35 le-etlo ladak. Seta non anta neli ta dunbomlo seta hanglo lahai pinai pulo nangpipidun tha pu pudunbomlo seta. Pilo ne pipe ne an nelitum me kethek kavedet arong panam wa. Lasi non anta nanglangkranglo. Lasi. Isi alam lang, nanglitum ladak, ante chu Congress asorkar ahut nangtum pi pilo dak nangtum aphan kerap long kang tu? Congress asorkar abang ke thangta avelang la job card ahut tovar nangsapha chomchom la-anchotlo. Rubbish var phrui phrui. An la par ke thangta nangvarvepinlo. Tangte la non la BJP atum abang ke ante? BJP atum abang vangvepin la. Ajat akam ta vangve la. Arnisi bak ladak la MAC ne chihuri aphan vanglo ba, election jutdet pen arnisi bak chevanglo ma laso arong? Chevangvepin la. Kalang ma. Tangte nangli ahin pen la MAC aphan mate la Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangli pilo choningridun nangtum ke? Neli kachoningridun kangtung ke non amat tovar nangselamte, lapen current nangselamte, local MAC aphan choro parpikji. To choro par alangtum kesung keboi alam ladak nimarli to inut banghini do. Ta alangliphan le ante itum lamthe si arjuna. Ni na. Pilo choningri pachinidun nangtum ke? Neli choningri kangtung ke tovar pen me nangpi-ik nangpo pulo ti. Local MDC atum aphan ta lang ta lo. Neli choningri ke la nangpipedet ma ko-an lo ne nelitum neli niduk ke dolo. Nelitum ke. Isi alam thanang ni nanglitum ladak Non la BJP sorkar ahut nanglitum pipilo avarsai kelong tang ke? BJP sorkar ke ajat ta non ako ke avepin lang ho, nanglang-ikpin lang. Lang ma. Nanglitum laso arlo aphuthak ta nanglitum pipilo, la keron kebak hui longdun ma nanglitum? Ajat ta ave-iklo. Kalang. Hon ta nangronrelo. Pipine abang keron abostu ta theklong-iklo. Avelo, longle. Bahut kejokdun ko-an one kechepadukdundunlo. Hodai ta anta abang nanglangle. Mo vangpo, vangpo, vangpo pu vang-ik-e, nanglang-ik-e. Ni ante la nanglitum la lockdown esek nanglitum la sang han dali hui nangron vang ma latum te? Ahut pen do kedo he, sang ela card kave atum aphan nangronron, batai hini ne dolo nangkeron lapen nangronrepinlo non puta. Kalang ma. Ni tangte la non la election jutdet aphi mane ladak kethe keding mate la leader atum nangchihumri aphan vang vang ma laso arong aphan he? Vang-ik-e. Election esek nanglitum kopipilo pachinidun ke, nanglitum ladak kesung keboi aphuthak ke? Election ahut mane nelitum ke lahai si kipudun-ik-iklo. Mane me nangpi nangji, anke tovar nangpi nangji, lang nangpi nangji pusi nelitum ke ahem ta dam-ik-iklo, chohang dam-iklo. Tangte nanglitum la ke ahem kedam chohang dam ahut ante la sar abang, MAC abang nanglitum aphan pilo ne chak ke? Nangchechakdun mane mo vangpo pupo, tovar kachepek alam si nangjedun chot titilo ti. Amat lapen amat nelitum ta damdedetlo, ko-ansi kedampo ma pu. Bang alangtum le nangchelangle pulote kopulo pu, mane nelitum ke chechak relo. Te non nangli ahin pen ladak MAC mate EM atum aphan nangli atum kethe keding atum aphan nangli kopilo kachiningri mane ekdom pachinidun nangtum kan te nangli ahin pen? Neli ke la, local MDC atum le nanglang pulote me pen lang nangvanpi, tovar nangvanpi pupe te ansose neli ke nening kangsamji pulo. Nangpipedet ajoine si ko-an ne nelitum neli ning duk-iklo. Ta, choro lo. So ma? Mat non ke school ave pu mat rong. Hu rong. Kalang ma. Tangte nangli rong binong ke konat lo, ante dak lo ma ante nat lo? Kru rong. Dak ta kru rong. Kalang ma. Ante dak ke hem ke ave mat hu rong. Situ. Te nangli ladak kedobom ke ningkan ko-an nangli dak kedobom ke te? Dak ningkan 15 mui do-iklo. Kalang ma. Nanglitum ladak pipilo kesung nangli kepho pon nang ladak nangli vet kedo kan te? Kesung na ya ta la ali ta avelo. La hemso poisa ta adhek ke bang chulang. Adhek nanglipo la ta. Chupudun chupateng kengon bor-i bor-i at la ancho. Kalang ma. Pupe te la anta tangte la hum ho Congress adin athu. Kalang ma. La Congress adin nangliphan la hemso isi nangpitanglo. Ta la anta nangpatangpi kang kita khayang lo bo. Patangtedetlo la theklonglo nangtum ta. Te halaso la Congress adin ahut komat abangsi laso contract nangklem lo abang ke? Ahem kekim lo. Lake la youth atum. Kalang ma. Congress atum la youth committee pu do latum aphansi paklem nang. Pulo methang klem longle pu ya lo. Tangte non la Congress party pini la BJP along nanglitum pipilo dak nangli kerap kelongdun ante? Ya ta vek lang. Nangtum ta thek-ik longlo ke. Te nangli ahin pen kopilo chiningri pachini nangtum ante? Pachinidun kangtung te la pipi ma la nanglang la kave ason an sorkar atum ta la ancholo. Kalang ma. Non ba ke nangli kerap kelonglepin lang ma BJP hon? Longlepin la. La. Nangli ahin pen pilo chiningri nangtum kan te? La EM CEM aphan kan te? EM CEM atum aphan chiningri kangtung ke la hem, ame la ring. Ring na nangbonai pipa mi nangpo. Lapen ako barpi barso adim. Lahai nangbonai pen la ali. Ali abang mesen nangpo. Non ke la ali klemdun ta chodet titi. Angka kam matang tipo chodet. La hemso le nangklem na chodet. Po nangli le lo dak ke. Isi alam nangsulang, non nangli dak nangnuet si kedo nangli, ladak kebha kedo ke nangli thang kesiksak ave ma ladak ante? Kesiksak ave. La ha? Nangli nangnuet ladak, langdam pulote ladak mirhing ta ave, yat ta ave, penang ingting su ason si theklong, laso aphuthak nangli pilo pu-ik ante? Mirhing abang ke.